Halo abang-abang empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, like, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Lah emang Bilanya belum sadar, Sus? Saat ini kondisi Bu Bella masih dalam keadaan koma, Pak. Tapi Bapak tenang saja, karena kami akan berusaha semaksimal mungkin agar Ibu Bella bisa diselamatkan. Siap, terima kasih, Sus. Ya udah, ikut saya bentar ya, Pak. Siap, Sus. Tungguin luar. Iya, Ing. Dah, ngapa ya kalau suster takut-takut banget? Enak kali ya punya bini suster. Kalau gue sakit tinggal disuntik dah. Habis gue disuntik, giliran gue dah yang nyuntik balik. Gek, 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 gek. Jadi gimana dok kondisi pacar saya? Kondisi pacar bapak saat ini masih kritis, Pak. Itu disebabkan benturan keras di bagian tengkorak belakang yang membuat si pasien jadi koma. Tapi masih ada harapan buat sembuh kan, dok? Mudah-mudahan ya, Pak. Tapi nggak ada kemungkinan lain kan, dok, dari benturan tersebut? Oh iya, jadi ada kemungkinan sang pasien akan sulit mengingat, Pak. Berarti pacar saya amnesia dong, dok? Untuk saat ini kami belum bisa memastikan hal tersebut ya, Pak. Karena kondisi pacar bapak masih koma dan belum sepenuhnya sadar. Ya ampun, terus kalau kondisi orang tuanya gimana, dok? Untuk kondisi Pak Rohili saat ini sudah lumayan baik, Pak. Ya, paling butuh beberapa minggu untuk pemulihan kaki dan tangannya yang masih patah. Tapi nggak amnesia juga kan, dok? Tidak, Pak. Alhamdulillah bagian kepala Bapak Rohili baik-baik saja, Pak. Bagus dah kalau begitu. Terus ada info lagi nggak, dok, terkait pacar saya? Untuk saat ini belum ada ya, Pak. Pokoknya kalau ada informasi lain, kami akan segera hubungin Bapak secepatnya. Ya udah, makasih ya, dok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maafin abang ya, Bil. Nggak bisa berbuat apa-apa di saat Bella seperti ini. Abang janji abang bakalan cari orang yang udah buat keluarga Bella jadi kayak gini. Yang sabar ya, Ing. Jadi sedih gua. Permisi. Iya, masuk. Loh, kalian siapa? Lah, bapak siapa? Tiba-tiba masuk ruangan ini. Ini ruangannya Bella Octavia Hernandez kan? Lah iya. Emang bapak siapanya pacar saya? Pacarnya? Serius kamu pacarnya? Bener-bener SDM rendah. Kenalin, nama saya Suryadi alias Yadi. Saya omnya Bella yang tinggal di Singapura. Oh, bapak adiknya Pak Rohili yang ngurus perusahaan tambang kapal di Singapura ya? Ya benar, 100 buat Anda. Bel, bangun Bel. Ini Om Yadi Bel. Kasihan sekali kamu Bel. Gimana kondisi Bella saat ini, bro? Bella mengalami benturan keras di tengkorak bagian belakang, Om. Ada kemungkinan dia bisa amnesia, Om. Lalu gimana kondisi papanya? Alhamdulillah, baik-baik aja. Cuma patah kaki sama tangan doang. Bagus-bagus. Oh, maksud saya bagus, cuma kaki sama tangannya doang yang patah. Kaki sampai fatal. Oh iya, kalau itu yang di samping, siapanya kamu? Diam aja kayak tukang bajigur mikirin pinjol. Buset. Ini teman saya, Om. Masih satu kampung. Oh, satu kampung sama kamu. Pantas kampungan. Hahaha. Yaudah, saya tidak bisa lama-lama di sini karena saya banyak urusan yang harus saya urus. Permisi. Gue kesel amat ya, dikatain kayak tukang bajigur mikirin pinjol. Kalau bukan omnya Bella, udah gue gulung itu dia di depan. Gulung-gulung, muka lo kayak telur gulung. Wer, beli nasi ayo, perut gue lapar ini. Beli sendiri aja sono. Gue mau balik dulu mandi. Tuh, songong banget ya, gue ditinggal pulang. Lu temen gue bukan sih? Gue belum mandi, Ing. Dilalerin gue kalau belum mandi. Yalah, biasa juga setahun lu baru mandi. Udah mandi di sini, ntar bareng gue. Bareng lu, gogah. Ntar gue sabunin lagi. Mata lu. Ya udah ya, beli nasi ya. Aduh. Iya. Hehehe, rasain lu putus. Benang gelasan cap kobra dilawan. Wah, sebelah sana belum noh. Rasain lu pada putus layangan lu. Bodoh, beli layangan keuangan lagi bodoh. Lah, ntar dulu, minta ganti untung dulu sama yang ngadu layangan Yosi. Buset, jadi lu yang ngadu-ngaduin layangan anak gua, Pok? Iya, emang apa? Tuh, anak gua nangis, minta ganti. Lah, resiko lah. Makanya beli benang yang tajam, biar kagak putus, tong. Lah, kan Yosi kagak mau ngadu layangan, Wak. Layangan Wak aja yang deketin layangan Yosi. Udah, Pok, ganti aja, biar kagak berisik. Lu tau sendiri, bocah, kalau kena ngadet kagak mau diem. Goceng ya, goceng. Buset, goceng. Beli bambunya aja 15.000, belum keras sampul sama benang. Habis dia kira-kira 200.000 mah. Buset. Pala bangkong. Lu jangan ngakal mulu lu. Gue jedodin lu pala lu. Laki gue aja bikin layangan kagak pakai modal. Masa bikin layangan keuangan sampai habis 200? Bikin layangan apa bikin kandang ayam lu? Bahannya emang murah, tapi seninya, Pok, yang mahal sama tenaganya dah. Ah, kentut. Ya udah gocap nih. Gila, kurang, Pok. Lu gocap lagi sini. Gue ikhlas dah. Sambar geledek apa lu, pala bohlam. Nih, Tong Yosi, jangan dikasih bebel lu ya. Buset. Kagak ya bikinin dah kalau kagak dikasih. Iya. Ya udah, makasih ya, Wak. Ya, bikinin yang gede ya. Dia aja beli, teradu lagi, berdapat duit lagi. Hekekek. Buset, perasaan orang lewat-lewatan mulu. Dari tadi gua kasur dorong ya. Orang bawa mayat itu, Wer. Mayat? Sus lu? Iyalah, ono sebelah sono kan kamar mayat noh. Buset, berarti dari tadi gua warawiri beli nasi sama mandi ngelewatin kamar mayat dong. Lah iya, emang apa? Takut lu? Iyalah, takut dari mana sih? Orang mah kalau udah jadi mayat kagak belanja di mediing. Emang di film-film kali. Lucu lu. Malah pengen kencing lagi gua. Maaf Pak Toing, Bapak Toing dipanggil Pak Rohili, penting katanya. Siap Sus. Wer, tungguin di sini Wer. Iyalah, ngikut gua. Boleh ngajak temen gak Sus? Gak boleh Pak, katanya khusus Bapak Toing saja. Tuh Wer, bukan agak sayang, agak cinta ini gua. Kan tadi katanya lu berani, masa gua tinggal bentaran jadi takut? Takut apaan sih? Yaudah sono dia. Nah gitu dong. Ayo Sus. Takut sih kagak, cuma iseng doang gua. Tadi banyak buat orang warawiri. Ngapa pas gue sendiri jadi sapi ya? Kasihan amat itu suster, jalannya begitu. Habis kesandung kali ya? Apa keseleo? Ya Sus, bentar. Ngapa Sus? Lagi deprok di situ. Astagfirullahaladzim. Tolong. Ya, basah semuanya. Sus, suster ngepot. Tolong. Kenapa Pak? Manggil Toing. Kamu sudah lihat omnya Bella belum? Udah Pak. Tadi dia ke ruangan Bella jenguk. Dia kagak macem-macem kan? Lah enggak Pak. Emang kenapa Pak? Sini nak, Bapak bisikin.